I know God loves me. He take care of me. Amahoro y'Imana abane nawe uriko uradukurikirana kaze muri kino kiganiro impano nahawe. Intumbero ya kino kiganiro ni kugira ngo dushoboze abantu bose gutahura yuko Imana yabaremanye impano imwe canke nyinshi zitandukanye, kandi izo mpano Imana ikaba yaraziguhaye kugira ngo ushe kuzikoresha mu kuyihesha icubahiro. Rero turi kumwe n'umutumire wacu, reka tubanze tumwakire. Mwitwa bande? Nitwa Fiston Ndikumana. Hanyuma impano yawe ni iyi? Yo kuririmba. Yo kuririmba. Kuririmba biri mu buryo bwinshi, hari abavuza ivyuma, hari abaririmba bakoresheje amajwi. Wowe impano yawe ahanini ihagaze he? Impano yanje niyo kuririmba nkoresheje ijwi ryanje. Twagomba wanze dushishirijemo turabe koko yuko iyo mpano ifise. Sinzi ico wavuririmba, ariko ico nzi turaza kuvyirabira yuko koko ufise iyo mpano yo kuririmba. I know God loves me. He take care of me. He is everything. I know He loves me. Wow, ndumva yuko ijwi ufise ari ijwi ryiza cyane. Murashaka kuturirimbira no mu Kirundi? Yesu arankunda, ego aranzi. Urakoze cyane Fiston. Reka rero tuyage, mbega ni ryari watangiye kumenya yuko ufise iyi mpano yo kuririmba? Natangiye kubimenya nk'ifise imyaka 12. Icyo gihe nakunda kuririmba cyane gose. Rero abanyumva nibo bambwira bati burya ufise impano. Cyane cyane mukuru wanje niyo yakunda kubimbwira. Harageregeye rero nanjye nsanga nyine bwa bundi nivyo, kubera yuko yaciye andongorera kuja muri chorale icyo gihe muri Sunday school. Niyo naciye ntangura kubibamwo mu buryo bwagutse. Yego. Egome, urumva rero iyo mpano yawe yo kuririmba turumva yuko ari impano watangiye kumenya ukiri muto, hanyuma Imana iragufasha, mukuru wawe atangura kugufasha kukwereka inzira wocamo kugira ngo wikomeze. Reka rero muri kano kanya tuganire, mbega iyo mpano yagiye ikura gute? Iyo mpano nkuko navuze nabitanguye kuva kera ndirimba, ko ni ibintu nakunda cyane gose. Rero muri iyo myaka nkitangura kuja muri chorale, natanguye kuza ndaririmba, nkumva ukuntu baririmba amajwi atandukanye, ijwi rya mbere, rya kabiri, rya gatatu, ndabibamwo biranyinjiramwo, birabubuzima. Hama maze kubibamwo uko ntangura, donc maze gukura ngeze mu myaka ya 16 ans 17 ans, niyo natangura rero gufata microphone mu buryo nyine bwiya, donc nkaririmba ndirimbisha abantu, nkumva nyene ko ari ibintu nyene bimeze neza kandi binjoyera cyane gose, nkarushirizaho kubikora, ndabikunda cyane gose. Hari ikintu weje kuvuga, utubwiye yuko ufise imyaka 17 18 wacu utangura kuzura ririmbisha abantu. Urumva iyo mpano yawe ni impano idasanzwe, urumva bivuye kuririmba gusa, mugabo cyo tangura no kuririmbisha abandi. Aho hoho bimeze gute? Aho icyo gihe ndibuka nari mfise umugenzi. Uyo mugenzi yasa nk'undongoye muri chorale. Rero abona ukuntu ndirimba, ambwira ati burya ufise impano, sasa rero ugomba ko uyikomeza mu kuyigaragariza abandi kugira ngo donc aho imbere bize bigende neza cyane gose kurusha. Aza aranshira imbere muri chorale, ami indirimbo kugira ngo nshobore kurongora amatazirano, praise and worship. Gutyo sanga biriko birakika ubuzima cyane gose muri jewe.
ego. hanyuma ukiri ngaho nyene turumva neza yuko usanzwe ukunda cyane kuririmba, mbega ndakwise yuko uri umuhinga w'amaji yo kuririmba no bambeshe? Ntimubeshe kubera yuko dusanzwe tunafasha n'abandi mu kubigisha nyene mu gutera imbere mu majwi yabo mu kuririmba. Yego. Nk'ubu nagomba mu kanya gato utugire demonstration, ubanze kwanza utubwire hari ubwoko bungahe bw'amajwi yo kuririmba? Ubwoko buhari ni bwinshi cyane, mugabo ubwo dusanzwe tuzi ni bune bwo tumaze kumenya. Ariko mu bazungu bo baramaze kubidevelopa, bamaze kumenya n'ayandi, kudekuvura n'ayandi. Mugabo twebwe yayo dusanzwe tuzi nayo anemeje kuvuga ni ijwi rya mbere ari ryo bita soprano, rya kabiri ari ryo bita alto, rya gatatu ari ryo bita tenor, rya kane ari ryo bita bass. Yego. Yego, tushaka rero tugirire demonstration ubu nyene. Ufate indirimbo ngufi uririmbe ijwi rya mbere, uririmbe rya kabiri, uririmbe rya gatatu, uririmbe rya kane, twumva ukuntu bitandukanye. Okay. Kangerageze. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Igeri rya kangahe? Yoni rya mbere. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Yoni rya gatatu. Hallelujah. Yoni rya gatatu. Rya gatatu. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Yoni rya kabiri bari riri hasi. Hama ijya kane sindari developa, mugabo ndashaka kugerageza. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Egome urakoze, reka rero tumere nk'abarangiza kino kiganiro cacu. Mbega indoto Fiston afise muri bijanye n'amaji yo kuririmba yo bari indoto iye? Indoto nsanzwe mfise nuko ubwa mbere ingabire sanzwe mfise nifuza yuko iserva ubwoko bw'Imana ahanini ubwa mbere, hama nanje ubwanje donc nkabona ko hari ahantu ivyo nkunda ivyo nkora biriko bigira ahantu bifasha abantu, kandi murazi neza yuko kuririmba ni umwidagaduro mu bisanzwe, bituma donc abantu babaho banezerewe kandi babaho mu buryo bashaka kubaho bafise ikintu kibahumuriza muri mazi zitandukanye, mu bihe bitandukanye, yaba byiza yaba bibi, yaba mu munezero cyangwa mu mabaro. Yego. Hanyuma mu kurangiza niye mpanuro woha abantu kumbure no munsi bakiri bato canke bakuze avuga ati je nta mpano mfise, canke se uyifise bikiriko biramugora kuyikomeza, nakaye kajambo ubatekerera? Uyifise biriko biramugora kuyikomeza ni ibintu nasanzwe bibaho kandi biriho cyane muri benshi, kubera ko buri muntu ujya ku isi afise impano yahawe n'Imana, mugabo hari aho bishika bivuye ku bintu tugenda duhura navyo, ugasanga umuntu aracitse intege bivanye n'ivyo bamubwiye, ugasanga arabuze support ikwiriye kugira ngo akomeze ingabire yiwe. Mugabo jecho no hanura nk'uwo muntu no muhanura kubandanya bikora, abikora cyane gose kubera ko ni ikintu akunda. Rero nk'agatemonyaje gatoya nanje naciye mu bintu bigoye cyane gose, byari gutuma nshobora kubihagarika amajambo y'abantu canke ubuzima bwari donc aho bwasa nk'ubugoye mu muryango, donc ivyo byose ni ibintu byari gutuma mpagarika icyo gikorwa. Mugabo narabandanije. Rero n'uwo muntu wese ari muri ivyo bihe abona yuko bidashoboka yuko abandanya donc gukorera iyo ngabire yiwe, nuko yo bandanya ayikora hamwe n'umwanya hamwe n'igihe, ndazi ko bizocamwo bigende neza, maze yisange ari mu mwanya waho yangabire yiwe irikira
iramutuma aba uwundi muntu donc yokwifuje kuba we. Ego Fiston, reka rero tugushimire kandi tukwifurize gutera imbere. Ego murakoze cyane. Reka rero tubakengurukira namwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro impano nahawe. Rero twizere yuko umutumire wacu mu kiganiro yaduhaye yuko cyabashimishije. Rero mubandanye mukurikirana n'ibindi biganiro bitandukanye bica kuri no mbonesha kure ya Heritage. Imana ibahezagire.